Hari ini ialah hari ketujuh, yaitu Hari Sabat yang Kudus. Hari ini, saya ingin berkongsi firman Tuhan dengan Anda di bawah khotbah bertajuk Kehidupan dan Persekitaran Yesus. Apabila Yesus datang ke bumi ini dalam badan, pemimpin-pemimpin agama dan orang yang menentang dia menggunakan pelbagai cara untuk memfitnah dia. Melalui sejarah yang berlaku pada 2000 tahun dahulu, kita dapat memahami jenis kehidupan yang dijalani oleh Bapa Syurgawi An Sang Hong dan Ibu Syurgawi Yerusalem Baru pada zaman ini. Mari kita ambil masa untuk menyadari sepenuhnya bahawa Bapa dan Ibu menjalani kehidupan seperti itu demi keselamatan dan pertobatan kita, anak-anak yang merupakan pendosa. Mari kita lihat buku Kolose bab 2 ayat 2. Supaya hati mereka terhibur dan mereka bersatu dalam kasih, sehingga mereka memperoleh segala kekayaan dan keyakinan pengertian dan mengenal rahasia Tuhan, yaitu Kristus. Sebab di dalam dialah tersembunyi segala harta hikmat dan pengetahuan. Hal ini kukatakan supaya jangan ada yang memperdayakan kamu dengan kata-kata yang indah. Sebab meskipun aku sendiri tidak ada di antara kamu, tetapi dalam roh, aku bersama-sama dengan kamu dan aku melihat dengan sukacita tertib kehidupanmu dan keteguhan imanmu dalam Kristus. Menurut buku Kolose bab 2, siapakah rahasia Tuhan? Kristus. Buku Kolose bab 2 menjelaskan bahawa kita harus menyadari Kristus dan semua ajaran Kristus dengan betul. Kalian, adakah apa yang disebut rahasia didedahkan supaya diketahui orang ramai? Tidak. Jadi, bukannya mudah untuk menyadari Kristus, yaitu rahasia Tuhan, bahkan pada kedatangannya yang pertama juga. Mari kita lihat buku Matius bab 16 ayat 18. Bab 16 ayat 18. Dan aku pun berkata kepadamu, engkau adalah Petrus, dan di atas batu karang ini, aku akan mendirikan jemaatku, dan alam maut tidak akan menguasainya. Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan syurga. Apa yang kau ikat di dunia ini akan terikat di syurga. Dan apa yang kau lepaskan di dunia ini akan terlepas di syurga. Lalu Yesus melarang murid-muridnya supaya jangan memberitahukan kepada siapapun bahawa ia Mesias. Apabila Petrus mengenali Yesus sebagai Kristus dan mengakui imannya, Yesus meminta dia agar jangan beritahu sesiapapun bahawa dia ialah Kristus. Kalau begitu, apakah yang Kristus lakukan dengan identitinya apabila dia datang ke bumi ini? Dia datang secara rahasia dan menyembunyikan identitinya. Kehidupan dan persekitaran Kristus yang datang secara rahasia bukanlah sesuatu yang dapat difahami dan diterima oleh semua orang dengan mudah. Apabila kita merenungi fakta bahawa Tuhan datang secara rahasia, memakai kemah badan, dan hidup seperti kita, bahkan dalam keadaan yang sangat susah diterima, kita menyadari bahawa di sebalik semuanya, itu ada tujuan Tuhan yang hebat demi keselamatan kita. Mengenai ini, saya percaya bahawa kita harus melihat kembali dosa kita yang menyebabkan dia menjalani kehidupan seperti itu dan benar-benar bertaubat. Kalau begitu, siapakah Yesus yang datang ke bumi ini? Mari kita lihat buku Yesaya bab 9. Yesaya bab 9 ayat 5. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya. Dan namanya disebut orang, Penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, dan siapa? Bapa yang kekal. Ini ialah ramalan yang sangat penting bahawa Tuhan Yehova yang dipanggil Bapa akan datang ke bumi ini sebagai anak.
Ayat 6, besar kekuasaannya dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tahta Daud dan di dalam kerajaannya. Kerana ia mendasarkan dan mengukuhkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Nabi Yesaya bahkan meramalkan nama kampung yang akan Tuhan datang dan melakukan kerjanya apabila dia datang ke bumi ini sebagai anak lelaki. Mari kita pergi ke bab 8 ayat 23. Tetapi tidak selamanya akan ada kesuraman untuk negeri yang terimpit itu. Kalau dahulu Tuhan merendahkan tanah Zebulon dan tanah Naftali, maka di kemudian hari ia akan memuliakan. Mana? Jalan ke laut, daerah seberang sungai Yordan, wilayah bangsa-bangsa lain. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di dalam negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Bahkan butir tentang kawasan Galilea, yaitu tempat yang akan Yesus datang dalam kemah badan dan menjalankan kerjanya pun, sudah diramalkan kira-kira 700 tahun sebelum kedatangannya. Dalam buku Kolose bab 2 ayat 2, Tuhan berkata bahwa mengetahui dan memahami Kristus, yaitu rahasia Tuhan adalah sangat penting. Yesus bertanya kepada Petrus, "Apa katamu? Siapakah aku ini?" Petrus menjawab, "Engkaulah anak Tuhan yang hidup." Siapakah anak Tuhan menurut buku Yesaya bab 9? Jadi Petrus bermaksud, "Engkaulah Tuhan Bapa." Jawab Yesus, "Berbahagialah engkau Simon bin Yunus, sebab Tuhan telah menyatakan itu kepadamu." Sebab itulah Yesus berkata, "Kepadamu akan kuberikan kunci kerajaan syurga." Bukan? Kemudian, dia memberi perintah yang tegas agar jangan memberitahu sesiapa pun bahwa dia ialah Kristus. Inilah salah satu sebab kehidupan Kristus, yaitu Tuhan yang datang ke bumi ini, tidak dapat dinyatakan dengan cara seperti yang dibayangkan dunia, sangat populer dan mulia. Dalam mata manusia di dunia ini, mereka dapat mencari kesalahan dalam perkara ini atau dalam perkara itu. Namun, siapakah dia sebenarnya? Dia ialah Tuhan yang perkasa dan Bapa yang kekal. Mari kita lihat apa jenis kehidupan Tuhan yang perkasa dan Bapa yang kekal jalani apabila dia datang ke bumi ini. Mari kita buka buku Lukas bab 11. Dalam ayat 37, kita melihat orang Farisi menjemput Yesus untuk makan. Ayat 37, ketika Yesus selesai mengajar, seorang Farisi mengundang dia untuk makan di rumahnya. Maka masuklah ia ke rumah itu, lalu duduk makan. Orang Farisi itu melihat hal itu dan ia heran, karena Yesus tidak mencuci tangannya sebelum makan. Tetapi Tuhan berkata kepadanya, "Kamu orang-orang Farisi, kamu membersihkan bagian luar dari cawan dan pinggan, tetapi bagian dalammu penuh rampasan dan kejahatan. Hai orang-orang bodoh, bukankah dia yang menjadikan bagian luar, dia juga menjadikan bagian dalam? Akan tetapi, berikanlah isinya sebagai sedekah, dan sesungguhnya semuanya akan menjadi bersih bagimu." Yesus tidak mencuci tangannya sebelum makan. Dia makan dengan tangan tanpa menggunakan sudu atau penyepit. Melihat perbuatan ini, orang Farisi yang menjemput Yesus sangat bingung dan terkejut. Jika seseorang memberitakan firman Tuhan, sekurang-kurangnya dia akan coba kelihatan suci. Tetapi apabila orang melihat kehidupan Yesus, perbuatan Tuhan langsung menutupi kemuliaannya dan membuatkan orang susah untuk mengenali identiti Tuhan. Mari baca buku Matius bab 11 ayat 18. Karena Yohanes datang, ia tidak makan dan tidak minum, dan mereka berkata, ia kerasukan setan. Kemudian anak manusia datang, ia makan dan minum, dan kamu berkata, lihatlah, ia seorang pelahap dan peminum,
Beginilah orang menggambarkan Yesus. Orang memanggil dia pelahap. Dalam arti kata lain, mereka bermaksud bahwa dia makan dengan tamak dan tidak secara bermaruah. Lihatlah ia seorang pelahap dan peminum, sahabat pemungut cukai dan orang berdosa. Pada masa dahulu, pemungut cukai dan pendosa dianggap sebagai orang kelas yang sangat rendah. Walaupun orang biasa tidak bergaul dengan orang yang seperti itu, Alkitab berkata bahwa Yesus menganggap mereka sebagai kawan-kawannya. Mengapakah Tuhan yang paling kudus dan mulia datang ke bumi ini dalam badan dan menjalani kehidupan manusia seperti itu? Sebab itulah, dalam buku Kolose bab 2, tertulis bahwa rahsia Tuhan ialah Kristus. Yesus juga memerintahkan murid-muridnya agar jangan memberitahu sesiapapun bahwa dia ialah Kristus. Sesungguhnya, inilah kehidupan yang Tuhan pilih untuk mencari umatnya yang sebenar dan menebus semua dosa serta pelanggaran manusia. Mari kita baca buku Lukas bab 15. Buku Lukas bab 15 ayat 1. Para pemungut cukai dan orang-orang berdosa biasanya datang kepada Yesus untuk mendengarkan dia. Maka bersungut-sungutlah orang-orang Farisi dan ahli-ahli Taurat. Katanya, ia menerima orang-orang berdosa dan makan bersama-sama dengan mereka. Pada masa itu, orang-orang Farisi dan ahli-ahli Taurat berpura-pura suci dan mulia. Tetapi Yesus mengalu-alukan pemungut cukai dan pendosa serta berkongsi makanan dengan mereka. Dia sama sekali tidak kelihatan mulia. Lukas, yaitu penulis buku Injil ini, merekodkan babak Yesus tidak kelihatan kudus. Jika Yesus muncul secara ini pada zaman ini, apakah yang akan berlaku? Mari kita baca buku Matius bab 21 ayat 31. Siapakah di antara kedua orang itu yang melakukan kehendak ayahnya? Jawab mereka, yang terakhir. Kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya pemungut-pemungut cukai dan perempuan-perempuan sundal akan mendahului kamu masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Yesus mengajar di sana-sini bahwa orang yang paling hina, teruk, dan paling tidak dianggap sebagai manusia pada masa itu akan memasuki kerajaan Tuhan terlebih dahulu. Kalian, bayangkanlah, mengapakah Kristus hidup seperti itu, menyembunyikan kemuliaan Tuhan? Apabila kita merenungkan hal-hal ini sekali lagi hari ini, kita mendapat kesimpulan bahwa Tuhan menjalani jalan kehidupan ini demi keselamatan manusia, yaitu keselamatan kita. Sama seperti yang tertulis dalam buku Yesaya bab 53, perkara ini berlaku kerana pemberontakan dan kejahatan kita. Jika kita tidak melakukan dosa di syurga, ini tidak akan berlaku kepada Tuhan kita. Tuhan Bapa yang Maha Kuasa memberikan harapan bahkan kepada orang yang miskin, rendah, lemah, dan tidak dianggap sebagai manusia oleh dunia. Dan dia menyadarkan mereka tentang kebenaran bahawa syurga wujud. Namun, orang Farisi dan ahli-ahli Taurat menolak, memfitnah, mengejek, meludah, dan menyalibkan Tuhan yang mereka dakwa sembah apabila dia datang ke bumi ini. Mereka berkata, kamu hanya seorang manusia, menyamakan dirimu dengan Tuhan. Mereka mengambil batu untuk menjeram dia, serta melakukan semua jenis kejahatan dan kekejaman. Jika Tuhan datang ke bumi ini, di atas awan di langit, atau kereta api syurgawi dengan berpuluh-puluh ribu malaikat, adakah orang Farisi, ahli Taurat, dan para pemimpin agama pada masa itu berani memperlakukan Yesus sebegitu? Kerana dia datang secara hina, manusia tidak mengenali dia dan memperlakukannya sebegitu.
Apabila Petrus mengenali Yesus, Yesus berkata, "Jangan beritahu sesiapapun bahwa akulah Kristus, karena aku datang ke bumi ini secara rahasia." Mari kita lihat buku 2 Korintus bab 4 ayat 4. Bab 4 ayat 4, yaitu orang-orang yang tidak percaya, yang pikirannya telah dibutakan oleh ilah zaman ini, sehingga mereka tidak melihat cahaya Injil tentang kemuliaan Kristus, yang adalah gambaran siapa? Gambaran Tuhan. Kristus ialah Tuhan. Menurut buku Yesaya bab 9, dia ialah Tuhan yang perkasa. Dan siapa? Bapa yang kekal. Bukankah diramalkan dalam buku Yesaya bab 8 bahwa dia akan datang ke bumi ini untuk memuliakan Galilea, daerah bangsa-bangsa lain, dan memancarkan cahaya yang besar? Mari kita pergi ke ayat 6. Sebab Tuhan yang telah berfirman, dari dalam gelap akan terbit terang. Ia juga yang membuat terangnya bercahaya di dalam hati kita, supaya kita beroleh terang dari pengetahuan tentang kemuliaan Tuhan yang nampak pada wajah Kristus. Walaupun Tuhan menyamar seolah-olah dia bukan Tuhan, dan berbuat seperti itu, bagaimanakah umatnya yang sebenar? Kita harus mengenali dia. Dalam takdir Tuhan untuk menyelamatkan anak-anak syurgawi, dia datang ke bumi ini dalam badan, secara rahasia, dan menyembunyikan segala kemuliaan syurgawi. Pada masa itu, ada orang yang mengenali Tuhan dan orang yang berpaling daripadanya. Ada 5.000 orang yang mengikuti dia, tetapi buku Yohanes bab 6 ayat 66 berkata bahwa mereka melakukan apa? Banyak murid-muridnya mengundurkan diri. Walaupun Tuhan sendiri datang memberi mereka ajarannya dan melakukan mukjizat-mukjizat yang menakjubkan yang tidak dapat mereka bayangkan, mereka berpaling daripadanya kerana dia tidak memenuhi keinginan mereka. Situasi seperti ini disebut banyak kali dalam buku-buku Injil. Apakah persekitaran pada zaman Yesus dan apakah jenis kehidupannya apabila dia datang ke bumi ini? Walau bagaimanapun, murid-murid seperti Petrus, Yohanes, dan Yakobus mengikut ajaran Yesus Kristus dan tinggal bersama dengannya sampai akhir. Sebab itulah Yesus berkata, "Bukankah aku telah memilih kamu?" Kita dapat mencari babak Yesus yang bersukacita dalam buku Yohanes bab 6. Pada zaman ini, jika Yesus sendiri datang untuk mengajar kita, kita mungkin berfikir bahawa kita akan berkata, "Amin," dan mengikuti dia 100%. Namun itu tidak benar. Mari kita lihat buku Yohanes bab 6 ayat 66. Mulai dari waktu itu, banyak murid-muridnya mengundurkan diri dan tidak lagi mengikut dia, yaitu Yesus. Apabila Yesus berkata, "Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna, bekerjalah bukan untuk makanan yang akan dapat binasa, melainkan untuk makanan yang bertahan sampai kepada hidup yang kekal." Ramai orang berkata, "Perkataan ini keras, siapakah yang sanggup mendengarkannya?" dan tidak lagi mengikut dia. Walaupun Tuhan yang Maha Kuasa sendiri datang ke bumi ini dalam badan dan mengajar mereka, ramai orang mengundur dan meninggalkan dia. Ayat 67, maka kata Yesus kepada ke-12 muridnya, "Apakah kamu tidak mau pergi juga?" Jawab Simon Petrus kepadanya, "Tuhan, kepada siapakah kami akan pergi? Perkataanmu adalah perkataan hidup yang kekal. Dan kami telah percaya dan tahu bahawa Engkau adalah yang kudus dari Tuhan." Mereka yang mengenali Yesus dengan betul, mengikut ajarannya sampai akhir. Tetapi orang biasa yang tidak mengenali dia dan tidak lagi mengikut dia, maksudnya, tidak senang untuk orang biasa memahami dan menerima dia sebagai Tuhan, bukan? Dengan 5 buku roti barli dan 2 ikan, dia memberi 5.000 orang makan dan masih ada 12 bakul sisa. Dia menunjukkan kuasanya yang melimpah dan mukjizat. Mereka semua makan roti itu, tetapi mereka semua meninggalkan dia. Benar-benar menakjubkan. Kristus memberitakan Injil dalam persekitaran yang sebegitu. Dia hidup di dunia yang mempunyai iman sebegitu sahaja terhadap Kristus.
Mari lihat buku Yohanes bab 10. 말씀 한번 옮겨 봅시다. 요한복음 Yohanes bab 10 ayat 30. Aku dan Bapa adalah satu. Sekali lagi, orang-orang Yahudi mengambil batu untuk melempari Yesus. Kata Yesus kepada mereka, banyak pekerjaan baik yang berasal dari Bapa-Ku yang kuperlihatkan kepadamu. Pekerjaan manakah di antaranya yang menyebabkan kamu mau melempari aku? 돌로 치려하느냐? Jawab orang-orang Yahudi itu, bukan karena satu pekerjaan baik, maka kami mau melempari engkau, melainkan karena engkau menghujat Tuhan dan karena engkau, sekalipun hanya seorang manusia saja, menyamakan dirimu dengan Tuhan. 함의로 다 구했습니다. Adakah Yesus ialah Tuhan atau tidak? Nabi Yesaya memberitahu kita sejelasnya bahawa walaupun dia akan dilahirkan di bumi ini sebagai seorang anak lelaki, identitinya sebenar ialah Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal. Namun, disebabkan keadaan pada masa itu, orang bertanya, bagaimanakah manusia dapat menjadi Tuhan? Walaupun dia diperlakukan seperti itu, dia hanya fokus terhadap keselamatan kita, 우리 자녀 menempuh jalan perjanjian baru, 까지 dan menanggung segala dosa dunia 홀로 sampai anak-anaknya diselamatkan. 새 언약의 그 길을 걸어가신 Janganlah kita melupakan rahmat, kasih, 희생과 pengorbanan, dan pengabdian 하지 Tuhan. 않는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. Bagaimanapun, ada orang yang tidak tahu malu, cuba melempari dia dengan batu. 일들도 있었고요. Mari kita pergi ke bab 6. 넘어가 보겠습니다. Buku Yohanes bab 6 ayat 41. 41절입니다. Maka bersungut-sungutlah orang Yahudi tentang dia, karena ia telah mengatakan, Akulah roti yang telah turun dari surga. Kata mereka, bukankah ia ini Yesus, anak Yusuf, yang ibu bapanya kita kenal? Bagaimana ia dapat berkata, Aku telah turun dari surga? Adakah Yesus sendiri turun dari surga atau tidak? 내려오셨습니까? 내려오지 않았습니까? 하늘나라의 Orang Yahudi tidak mengenali Tuhan yang turun dari surga ke bumi ini sebagai manusia. 이들은 알지 못합니다. Dia datang ke bumi ini melalui badan perempuan yang bernama Maria. 오셨지만 Mereka berfikir, bapanya Yusuf dan kita semua kenal ibu bapanya. 지금 다 아는데 Bagaimanakah dia dapat berbohong bahawa dia turun dari surga? 이런 Dalam situasi ini, 과연 dapatkah mereka menerima Yesus sebagai Tuhan yang benar? 수 있었겠습니까? 저들이 Mereka tidak teragak-agak untuk mengetahui penyalibannya. 참지 않았습니다. Mereka juga menuntut agar darahnya ditanggungkan atas diri mereka dan anak-anak mereka. 달라고 Orang Yahudi begitu yakin untuk berkata seperti itu. Mari kita pergi ke buku Yohanes bab 7. 봅시다. Buku Yohanes bab 7 ayat 14. Waktu pesta itu sedang berlangsung, Yesus masuk ke bait Tuhan lalu mengajar di situ. Maka heranlah orang-orang Yahudi dan berkata, bagaimanakah orang ini mempunyai pengetahuan demikian tanpa belajar? Pendek kata, mereka berkata sesuatu secara negatif. Dia tidak ada latar belakang akademik, tapi dia celik huruf. Ayat 41, yang lain berkata, ya ini Mesias. Tetapi yang lain lagi berkata, bukan, Mesias tidak datang dari mana? Galilea. Mereka berkata, kami tahu bahwa Kristus tidak akan datang dari Galilea. Tapi bukankah Yesus datang dari Galilea? Seperti ini, mereka memfitnah Yesus sekali lagi. 나오고요. Mari kita juga lihat buku Yohanes bab 1. 1장 43절 Ayat 43. Pada keesokan harinya, Yesus memutuskan untuk berangkat ke Galilea. Ia bertemu dengan Filipus dan berkata kepadanya, ikutlah aku. Filipus itu berasal dari Betsaida, kota Andreas dan Petrus. Filipus bertemu dengan Nathanael dan berkata kepadanya, kami telah menemukan dia yang disebut oleh Musa dalam kitab Taurat dan oleh para nabi, yaitu Yesus, anak Yusuf dari Nazaret. 예수니라. Kata Nathanael kepadanya, mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret? 할수 있느냐고 했습니다. Kita dapat memahami bahawa Nazaret, yaitu kawasan tempat Yesus menginjil, 시라는 그 지역이 bukanlah sebuah pekan yang baik atau tempat yang mempunyai reputasi yang baik. 평판이 있던 그런 지역이 아니었다는 것을 알 수 있습니다. Mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret? 알수 있느냐? 이런 모든 Segala kehidupan dan persekitaran Yesus cukup menyembunyikan kemuliaan Kristus. 충분한 조건이 되었습니다. 아무도 예수님을
Tiada sesiapa pun dapat menerima Yesus sebagai Mesias, Tuhan, atau Kristus dalam persekitaran seperti itu. Jadi, apakah yang Yesus katakan? 우리 한번 Mari kita lihat buku Matius bab 11. Matius bab 11 ayat 2. 요한이 Di dalam penjara, Yohanes mendengar tentang pekerjaan Kristus, lalu menyuruh murid-muridnya bertanya kepadanya, "Engkaukah yang akan datang itu, atau haruslah kami menantikan orang lain?" Yesus menjawab mereka, "Pergilah dan katakanlah kepada Yohanes apa yang kamu dengar dan kamu lihat. 소경이 보며 Orang buta melihat, orang lumpuh berjalan, orang kusta menjadi tahir, orang tuli mendengar, orang mati dibangkitkan, dan kepada orang miskin diberikan kabar baik. 복음이 전파된다 하라. Dan berbahagialah orang yang tidak menjadi kecewa dan menolak aku." 실족하지 아니하는 자가 복이 있도다 하시니라 그였습니다. Menjadi kecewa bermaksud jatuh. 진다는 의미입니다. Bagaimana pula dengan orang yang tidak kecewa atau kehilangan iman kerana Yesus? 어떻다고요? Mereka diberkati. 하나님이 Meskipun Yesus datang ke bumi ini sebagai rahasia Tuhan, 우리의 환경과 dalam semua keadaan ini, 이와 같은 상황임에도 Petrus dan beberapa murid mengenali dia dengan betul. 올바르게 알아보고 Mereka menyembah dia dengan sepenuh hati serta bersungguh-sungguh memberitakan ajarannya kepada semua orang di sekeliling. 알리는 일에 힘을 썼던 것이죠. Namun, 왜 모든 lihatlah situasi orang lain. 보십시오. 사도행전 Dalam buku Kisah Para Rasul bab 24, kita dapat melihat keadaan gereja awal apabila orang menuduh mereka yang mempercayai Yesus sebagai sekte orang Nasrani. Orang Yahudi mempunyai adat untuk membebaskan orang pendosa semasa perayaan. 방면하는 관습이 있었습니다. Pilatus berfikir, tidakkah umat ini akan minta untuk Yesus dibebaskan kerana dia lebih benar, lembut, dan baik daripada penyamun Barabas? Dia bertanya kepada mereka, "Kamu mahu Yesus 하는 마음이 atau Barabas dibebaskan?" 원하느냐, 바라바를 원하느냐. 그러니까 Namun semua orang berkata serentak, "Barabas." 바라바를 놓아달라고 Dan mereka berseru, "Salibkan Yesus." 못 박으라. Siapakah yang sebalik semua ini? 그 당대 종교 Bukankah para pemimpin agama 성을 pada masa itu memanipulasikan umat itu sehinggakan mereka membawa Yesus untuk disalibkan? 형식이는 이런 제 끔찍한 어떤 일까지 지금 벌어지고 있는 것 아니겠습니까? Ketika Yesus memikul salib, 하시는 예수님 ada orang mengatakan pelbagai jenis cemuhan kepada dia. 않지 않고 군병들은 Askar-askar membuang undi untuk pakaiannya. Ada yang meludahinya, ada yang menutup matanya, dan memukul dia dengan penumbuk. 하나님 Jika Tuhan menyatakan kemuliaan asalnya, 대로 agar manusia dapat melihat, perkara seperti itu tidak akan berlaku. 그런 일들은 발생하지 않을 것입니다. Tetapi dia menyembunyikan semua kemuliaannya. 그러한 Dalam situasi seperti itu, ada orang yang hanya melihat firman kehidupan kekal yang keluar dari mulutnya dan mengikut dia. 백성들을 찾으려고 하시는 Janganlah kita lupa bahawa Tuhan ada kehendaknya untuk mencari umatnya yang sebenar. 이런 Dengan berkata, 우리를 kita tidak dapat membalas rahmat Bapa dan Ibu Syurgawi. 우리 하늘 아버지 Kita harus menjalani kehidupan yang bertaubat, 백골 bersyukur kepada Bapa dan Ibu yang telah datang ke bumi ini untuk menyelamatkan kita. 살아갈 줄 아는 우리가 되어야 되겠습니다. 그래서 우리가 Jadi, saya ingin Anda tahu bahawa doa pertaubatan lebih diterima Tuhan daripada doa permohonan. 것을 꼭 아셨으면 좋겠습니다. Tolong lakukan ini, tolong lakukan itu. Sudah tentu, semua ini ialah doa. 이런 Apabila kita memikirkan hakikat bahawa Tuhan yang tidak perlu mengambil peranan, kedudukan, atau situasi seperti itu menempuh jalan ini kerana kita betul-betul bertaubat dan berasa sedih. 짓고 이 땅에 와서도 Kita berdosa di depan Ibu Bapa Syurgawi di syurga dan sekali lagi di bumi, 겪게 했다는 membuatkan mereka menderita sekali lagi. 통례하는 이런 시 Dengan hati yang terkoyak dalam penyesalan, kita harus menjadi anak-anak syurgawi yang mengingati rahmat, 희생을 kasih, pengabdian, dan pengorbanan Tuhan yang tidak terbatas setiap hari. Cara orang melihat gereja Tuhan pada zaman Roh Kudus tidak berbeza dengan cara orang melihat gereja awal. 다를 바가 없습니다. 그 시대에서 Marilah kita ingat bahawa cara orang memandang Yesus pada masa itu adalah sama 새 예루살렘 dengan cara orang memandang Kristus Ansanghong dan Ibu Syurgawi Yerusalem baru pada hari ini. 명심하시고
그리고 Seperti yang tertulis dalam buku Yesaya bab 60, bagaimanakah semua hari itu digambarkan? Alkitab tertulis, hari-hari perkabunganmu. Namun, hari-hari perkabungan itu akan bagaimana? Semuanya akan berakhir. 것이다. Mari kita cari firman yang tertulis, hanya apabila semua hari perkabungan itu dipenuhi, barulah anak-anak dapat kembali ke syurga. 말씀 한 번만 더 찾아봅시다. Buku Yesaya bab 60. Bab 60 ayat 20. 보시면 Bagimu akan ada matahari yang tidak pernah terbenam dan bulan yang tidak surut, sebab Tuhan akan menjadi penerang abadi bagimu. Dan apa akan berakhir? Hari-hari perkabunganmu akan berakhir. Mu di sini merujuk kepada siapa? Memandangkan buku Yesaya bab 60 menggambarkan kemuliaan yang akan diterima oleh Yerusalem, hari-hari perkabunganmu merujuk kepada hari-hari perkabungan yang harus dialami oleh Yerusalem. Dan hari-hari perkabunganmu akan bagaimana? Berakhir. 치게 될 것입니다. Sebelum masa itu tiba, apabila hari-hari perkabunganmu berakhir, akan ada orang yang tidak mempercayai Yerusalem, beragu-ragu tentang dia, mempersoalkan dia, mengkhianati dia, dan menghalang dia. Persekitaran pada zaman Roh Kudus tidak berbeza dengan persekitaran pada zaman anak. 맞습니다. Jika Tuhan menunjukkan kemuliaannya, tiada manusia akan berani mengangkat kepala di depan Bapa dan Ibu Syurgawi. 또 들 수 있는 사람이 인류 인생 중에는 Untuk siapakah Yerusalem menahan hari-hari perkabungan? 예루살렘이 Sehingga hari-hari perkabungan yang disebabkan oleh anak-anaknya berakhir, 의 날이 Yerusalem akan terpaksa ditempatkan dalam persekitaran dan situasi yang sebegitu. 상황 속에 놓일 수밖에 없다라고 하셨고 Mari juga lihat ayat 14. 4절의 말씀도 한번 Bab 60 ayat 14. Anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk, dan semua orang yang menista engkau akan sujud menyembah telapak kakimu. Mereka akan menyebutkan engkau kota Tuhan, Sion, milik yang Maha Kudus, Tuhan Israel. 갖고 있습니다. Sini, siapakah orang yang menindas engkau? 한다는 것입니까? Mereka ialah orang yang menyeksa Yerusalem. Mereka yang menyeksa Yerusalem akan selalu memberi kesakitan, penderitaan, dan kesengsaraan kepadanya. Semasa menahan semua detik itu, Dia memberi kita, anak-anak, masa yang berharga untuk keselamatan. 우리에게 또 주어지고 있다는 것. 회개하는 Kita semua tidak boleh lupa 기회가 bahawa inilah cara kita diberikan masa dan peluang untuk bertaubat. 우리 항상 잊어서는 안 돼. Tidak ada perbezaan antara keadaan kedatangan Bapa yang pertama dengan kedatangannya yang kedua. 14 Mari baca ayat 14 sekali lagi. Anak-anak orang-orang yang menindas engkau akan datang kepadamu dan tunduk. Hari yang mulia ini akan tiba akhirnya. Dan semua orang yang menista engkau. Tuhan dinista, diejek, dan diperolok-olokkan. 당하시는 Sesetengah orang mungkin berfikir, dia ialah Tuhan, tetapi kenapa dia menderita? Kenapa dia dinista? 하나님이여 Walaupun dia ialah Tuhan yang perkasa dan Bapa yang kekal, dia disalibkan dan menumpahkan darahnya. 이 모든 Nabi Yesaya menjelaskan dalam buku Yesaya bab 53 bahawa semua ini disebabkan oleh dosa dan pelanggaran kita di syurga. 53장에서 설명하고 있습니다. Begitu juga dengan Yerusalem. Dia ditindas dan dinista. 시도 당하시고 Namun, orang yang menista engkau akan datang sujud menyembah telapak kakimu dan menyebutkan engkau Sion, milik yang Maha Kudus, Tuhan Israel. 성경은 Inilah ramalan Alkitab. 되어 있기 때문에 Yesus juga berkata bahawa kerana apa yang akan digenapi yang tertulis dalam kitab suci harus terjadi demikian. Situasi ini tidak dapat dielakkan. 그래서 Jadi apabila kita memikirkan bahawa mereka menahan semua penderitaan, cemohan, dan penghinaan ini untuk siapa, 하늘하고 kita harus memberikan kesyukuran dan kemuliaan sekali lagi atas pengorbanan, pengabdian, serta kasih Bapa dan Ibu Syurgawi. 되어야 되겠고요. 그 희생 Kita tidak boleh mengkhianati pengorbanan mereka. 우리 하늘 자녀들이 다 되어야 되겠습니다. Tuhan yang telah melindungi kita dalam persekitaran seperti ini ialah Bapa 멋진 dan Ibu kita yang hebat. 멋진 우리 어머니십니다. Dengan berharap bahawa kita tidak akan kehilangan iman sampai akhir dan dapat kembali ke syurga abadi secepatnya, saya tamatkan khutbah hari ini. 이것으로 마치겠습니다. Sekian, terima kasih.